Рано местами будзе слаби мраз лєбо молга. На сиверу и заходзе Войводини будзе нїзка похмареносц и жимнєйше, а на югу Баната слунечни интервали и кус цеплєйше. Концом дня и в ноци ґу штвартку можлїва даєдна капка дижджу. Витор будзе слаби юговосточни и восточни, а воздушни прицисок над нормалу. Минимални температури од -1 на заходзе и сиверу по 3 ступнї у Вершцу, а максимални од 4 у Зомборе по 9 у Вершцу. На штварток рано слаби мраз на югу Сербиї и местами молга. На сиверу жеми без мразу и похмарене зоз молгу през дзень, а у централних и южних часцох жеми будзе и слунечни интервали. На пияток и през викенд будзе з найвекшей часци сухо зоз мразом у ранших годзинох и молгу местами. Будзе условия и за длугше затримованє молги, окреме по котлїнох и долїнох коло рикох у южней и заходней Сербиї, як и на сиверу Войводини.